It's not me that refused to sacrifice. Là, mon fils, il faut réfléchir un peu de ce que je te dis. Il faut être un homme sage. My son, be a wise man. Think about what C'est Dieu qui m'a dit de te tuer. Moi-même, non, moi je ne veux pas. God told me to sacrifice you. Me, myself, I don't want to slay you. Dieu est intelligent, non? You're a wise man. Moi, je suis Dieu. Si tu te fuis là, Dieu va voir que c'est toi-même qui a échappé la mort. Me, God knows that you run away, you yourself, you escape from death. Parce que je ne vais pas te mentir, parce que Dieu ne l'a pas appris de mentir. I can't lie to you because God didn't instruct us to lie. Abraham n'a pas fait ça. But Abraham didn't do so. Si mon frère, si Abraham avait dit à sa femme que Dieu va dire à tuer Isaac, jamais. Sarah va lui dire, tue-moi premièrement d'abord. Tue-moi premièrement. And Abraham went to tell Sarah, his wife, that God told me to kill sacrifice. Tue-moi premièrement. Kill me first. Et après, si je ne vois pas, tu peux tuer mon fils. Maintenant que je suis là, c'est impossible de toucher mon fils. C'est quel Dieu ça? What kind of Non, c'est pas Dieu. No, it's not Non. No. Si Abraham avait dit à sa femme, If Abraham told his c'est un wife, scandale. it would be a scandal. Worldwide scandal. Mais il n'a rien dit. But he said nothing. Il a le respect. He has respect Et to God. il a la crainte de Dieu. And he has fear for God. Dieu est prouvé. God proved it. Bon, est-ce que me Si le me a craint, Mathieu If he fears je n'avais akasi Isaac nti o il faut le respect pour Dieu. you must need to have Respect total. total respect. La crainte totale. Et l'obéissance totale. Fear at 100% and obedience at 100%. If you have all these elements, On peut compter sur toi que tu peux faire la volonté de Dieu. you can be dependent upon. We can count on you that you're able to Si do ces that. éléments ne sont pas complets, However, if these elements are not complete, fulfilled in you, it's impossible to do the will of God. là quand tu comprends l'explication, If you understand la the volonté de meaning, Dieu, the sense of the will of et tu God, mets ta tête dedans, et tu mets ta tête dedans, and you plunge your head into it, ce que les gens, ce qu'ils racontent, no matter what men may say, ce que les gens vont dire, what men are going to say, ça ne va jamais te it will never by any means, it will never ça ne va change. jamais te
décourager. Mais c'est It won't discourage you ever. mon Parce que je suis sûr que Et Sarah n'est a pas posé question à son mari. Because I'm sure that Sarah asked, interrogated Dieu her t'a dit, husband. nous si allons vous si faites oh le abla sacrifice à Dieu du oui. Et c'est mon fils qui quand va nous sommes t'accompagner. blanc Pourquoi pas moi? na bana Non. eti adele po Ah, mais oh tu connais Dieu. mana beti adele God told po you to do a sacrifice. Yes, he told me to do this. And he tells you that my son should accompany you. Why not me? Oh, Abraham said, oh. nyabe dohi No, Sarah God is C'est Dieu qui fait ce qu'il veut. S'il a demandé que ton fils m'accompagne, là, et la God is tete God. na He u didn't kono tell na me vai sa that bona you ya accompany me. He says your son e accompany bene me. vini It's to Isaac obey. C'est à obéir. It's to obey. The instruction is et arrivé là-bas aussi pour la question. And arriving at Mount Moriah, he asked the question. C'est comme il y a quelque chose qui est caché ici. desimo nyama ma wono sike Où est le bélier? ya wo Where's the ram? oh e Where is the bull that you're sacrifice? Le vieux, c'est pas moi qui va le tuer comme ça. C'est pas moi que le vieux va le tuer comme ça. Isn't it rather me that the old man is planning on sacrificing? Père, Daddy, les choses sont prêtes. the things are ready. Mais ce que tu veux pas pour sacrifier là, où est ça? But that which you want to sacrifice, where is the element of sacrifice itself? Quand il y a l'obéissance, il y a le respect. When there's Il y a la obedience, there's crainte de respect. Dieu. And there's Dieu the te fear donne of la God. sagesse, God gives you wisdom, la manière dont tu vas parler. how you respond. Parce que tu respectes Dieu, Because you respect tu crains God, Dieu, you fear tu God, obéis. you obey. Quand tu vas parler à son nom, And when you de ce speak qu'il in te His name, demande, of what tu He tells parleras avec you, sagesse. you speak Il a answer dit with wisdom. clairement que Dieu pourvoit. Et Abraham a montré son enfant comment Dieu, il est capable de pouvoir ceux qui ne sont pas là pour pouvoir. Abraham a enseigné son enfant comment Dieu, il est le Tout-Puissant. Comment il peut faire pour ceux qui n'ont pas, et Dieu peut amener ceux qui n'ont pas. God and Abraham demonstrated to his son that God is the omnipotent God, that what is not, He's able to bring it, that which is lacking. Abraham decision Signification of the will of Isaac God. Isaac aleke mawo ati You have to have respect. sike melo You must have aleke fear wati and wa dena de obedience. tolo na de Si nous voyons dans la Bible, If we see in the Bible, Abraham exemple Matthieu 21, Isaac Matthew 21, à partir de 31, vous allez voir quelque chose. verse 31. Un père, il a envoyé sa fille, il a deux fils. A father, he has two sons. He sends the Il a two. envoyé son fils. He sends his son. Lis-moi ça. Disons dans l'évangile de Matthieu, le chapitre 21, à partir du verset 31. Ou bien à partir de 30. À partir du verset 30. Ouais. Je lis la parole de Dieu, notre puissant du Seigneur Jésus-Christ. S'adressant à l'autre, il dit la même chose. Il faut aller en arrière on encore. soirée do evia Le verset 28. Ouais. et autant Que vous ensemble, un homme avait deux fils. Un homme avec deux fils. Et, A man having two et sons. s'adressant au premier, S'adressant au premier, And he came to the first. il dit, mon enfant, Son, va travailler aujourd'hui dans ma vie. va travailler aujourd'hui dans ma vie, mon champ. go work today in my vineyard. Il répondit, Il répondit, He answered je ne veux pas. je ne veux pas. and said, I will not. Ensuite, il se repentit et il alla. Je ne veux pas. I will not. Je ne veux pas. I will not. Ensuite, il se repentit et il alla. Repentir. But afterward he repented and went. Le verset 30. Verset 30. S'adressant à l'autre, il S'adressant à la deuxième personne. dit la même chose. Lui aussi il a dit la même chose. He came to the second and said Le père likewise. dit la même chose. Va dans le champ, va dans mon champ. Go to the vineyard, go to my field. Ouais. Et ce fils répondit, Son fils répondit, And he answered and said, je veux bien, je Seigneur. veux bien. Il n'a pas allé. and afterwards went not. Lequel des deux a fait la volonté du Père? Dieu veut savoir lequel des deux personnes a fait la volonté de son père. God wants to Praise the know Lord. which of the two did the will of Le the Father. premier, Le premier. The first. il dit, Et Jésus leur dit, je vous le dis en vérité. Les c'est bon. Amen. Praise the Lord. Amen. Un père, il ame eve siawo dometɔ ka ewɔ fofoa ƒe lɔlɔ̃numa hã
wakafuma o banto blobena o blobena banto e amen amen então tuare vi evelesi e yo via banto yi denye agbleme enai na hawo donam e yo don't see bena pao nyama yi o egble papa be nyama yi o nyeloloto ya do yile ke ma jibe ya wo na de o nyame jibe ma yi o nyama timio nyama timio si agomo nyama mete po egble ma nyama timio o egble be nyama timio nyama timio nyama timio nyama timio gake me te po alors mi po foto to yekele wa me mati awon na de ke me te nu aku alo me jagbagba be ya wo nu o mati awon na de eto te fe ma voa me po me jagbagba be na de enu ya ti awe o me wo esia o dohi matin wacho bubu ana jilawo o alo eto dohi matin cho bubu na o le nusike mirhalem le tepeya nusi oglo na wa o jila oglo na wa vo ne etro himegbedo eye ne butame ne yidokuma blobo awo ne me va nyigba si ajira to nye jila oji ne nye jila o mo na nyola nye ha nye ma na nyo o ne ati o yidokume awo nya bebia sia na kpobena enya atrole o ndo eye na wa fodede eye na mekpo eye na we e wa na we wa va mene ne ma pepe ela bena to wa odi ne le agbe eto odi la odi ne va hiame eto odi la odi ne va anyegba adi eye odo ade na o be na vai wo eto be agble onyi no sike ni jila oto le wa pa agble ma to onyi e wo le na be na le be na agble ya e etro pa de egblon chabe nye mele jayo nye material kake nyatepeto ya egblon be mai ma etrole efojime nyeloloto donku na reji efojilao ati adoe vo ne egblon na obna ye material esi afemna macho bubuna efojilao o macho bubuna efojilao mecho bubuna efojilao mecho bubuna o mevona o mecho bubuna o asi hoho na efojila o kaka ike wo yiru kwime egblombe awo o mnora trolo nya jime trolo efojime nya tepeto eye wo yi de agble ame de vi evego aya dol kakpata be nya mayi kabanto etonye nanye ele na be malon ma do bubunti o eke le nya tepe ma alakpato gan onye le nya tepe me la ma do bubu ade kana epe dzila o ma vona na eto o le nya tepe me ma do bubu eto anti o bere esenye mo folo no eye ese won mile egbe
elabena mawu ƒe lɔlɔ̃nua eyina teƒe yi ke wogblɔ nɛ bena wòayi. Enya be yetɔa gblɔ nɛ be yeayi ɖe agble me, ayi ɖe agble me enya be menye dɔvi tukui wònye o, menye dɔvi wònye o. Elabena bena nàŋlɔ nu, nàtsɔ kodzoe, nàgbã nu, nàtsɔ kpatsa, nàlã nu, nàxɔ dzoe nu. Eya ta megblɔ be alo mebia be aleke wɔ woate ŋu anya woado dzesi bena ne le Mawu ƒe lɔlɔ̃nu wɔm o. Elabena ne le Mawu ƒe lɔlɔ̃nu wɔm vɔ Mawu medze si o. Esia fia be Mawu medze si o alo mele naneke wɔm o. Egbe la ame geɖewo le xexe sia me eye wòle gbɔgblɔm bena míele Mawu ƒe wɔm gake le nyateƒetɔ me la Mawu medze si o. Mawu medze si o kpa o. Eye gbe ɖeka gbɔna bena ava xaxawo awɔ mɔya na wo bena Mawu atrɔ mɔ ɖe wo abe yemedze si o. Mawu maɖe mɔ be woakpɔ yeƒe ŋkume o. Elabena Mawu medze si o. Eye gbemagbe la egbɔna ɖasefo nam eye woawɔna ɣli do be míawo medze si o, medze si o, míedze si o, míenya o, míenya o. Eye wòagblɔ na wo bena nye medze si mi o. Nye medze si mi o le nye agbe me o. Eye nye menya gɔ hã be ne mi le xexe sia me o. Elabena nye medɔ mi o. Nye medɔ mi o bena miawɔ dɔ sia nam o. Ŋutɔ wo ko esite gbe ɖeka le ŋdi kanya abe Absalom ene esite Absalom site gbe ɖeka be yeaxɔ amewo ƒe dzi. Menye Mawu na Mawu o. Absalom site be yeaxɔ amewo ƒe dzi. Nye lɔlɔ̃tɔ ate xɔ amewo ƒe dzi, ate ato mɔ vovovowo aɖu amewo dzi, agblɔ nya na wo, ana wo kpɔɖeŋu, aɖe fia wo o be yele do aɖe eye exɔ gbɔgbɔ kɔkɔe o enya kpɔ ŋutɔ, enya se ŋutɔ vɔ eɖo la nya be Mawu ya medze si o. Abe Absalom site le ŋdi kanya eye wòlé dzi na amewo katã. Eƒo na wo le aɖaŋu me, evivi nu me na wo. Ame kae ate ŋu akɔkɔ ɖo fia le Israel o. O mikpɔ nu si ke amewo le wɔwɔm, mikpɔ nu si ke etɔnya le wɔwɔm menyo kura o. O nyateƒe enyawo dzɔ hafi gakea amewo nye zãnuɖolawo nye. Wonye zãnuɖolawo. Agbetɔ lɔnà esia be woasɔ alɔ alele eŋuti woado kinekine nɛ. Agbetɔ lɔnà be woado nukuku nɛ. Ne ame ganyra, ne ame enyra vɔ ne le gbɔgblɔm bena be edze tugbe, edze ɖeka la edze dzɔe netɔ be wòle kafu lo be edze ɖeka dzi alo edze tugbe. Nene agbetɔ le. Nene amegbetɔ le. Vɔ enye ƒoa be yemedze tugbe o alo yemedze ɖeka o. Absalom lé dzi na ame sia me eye ame sia me le ŋgbe dome nɛ. Elabena aɖaŋuɖola nyuie ɖe le esi. Aɖaŋuɖola nyuie ate ŋu asi o. Lɔya nyuietɔ anɔ asi o. Ate ŋu ɖo nu nyui yiwo le anyigba ŋuti. Esia meɖe fia bena Mawu be lɔlɔ̃nu o. Ao. Nu sia nu si ke Absalom wɔ la, Mawu ƒe lɔlɔ̃nu kui ɖeka mele me o. Kple eƒe ɖekadzedze, eƒe eɖa lɔbɔa kple ame yiwo katã wodze yome la, Mawu ƒe lɔlɔ̃nu kui ɖeka mele nu siwo katã wòɖo eye wowɔ me o. Nye lɔlɔ̃tɔwo miele to ɖom le nu siwo katã me la, nu sia nu me la,
Mobile no no kiri ka tete mele o. Eye mi ekpo aleski Absalom winu. Nene ma wole. Mau ha majesio. Nyaloloto lesiata. Apilo suso blo. Eye obiobena. Ame kaiwo mobile no le vive si automon. Vigbanto alo vivelia. Vigbanto be nyamayo o. Nyamayo o. Gakela le bala etro le pejime. Le nyelo to hafina tro jimela ela bena na CVV. Abi awo nukata me wosiao. Oh na bufo do krio. Oh nyamati bless na jila nyore. Nyamati bless na eto nyore awo gbere eto nyonye. Oh nyamati bless siato gbena. Iya ejim. Oh nyamafo no nwe o. Nyamafo no nwe o. Oh mdola ya gblea. Mdola ya va otro. Ake amevelela eblema mai. Ejidjebe ai mlebala. Mayo ela bena edalakpa na etoa. Eye mundu veve sese ha meveo amegero ole nene wati wonu vona monti le wape dime onya be yo wonu vonde amonti voa o meti tro na le wape dime le evon sike ore amabobo onti o onya nwebe yo menyo ade munyo na yo kakila o de na fiamo la mobo nkumana be yo nya menyo onye gbeteo gake ocho aleo bo agbaza kodo a defia mobuna yo ni aleo gake le ememela onye be gbete gan yo ni amevego pe agbenono alo amenyenye sia amevego de vivego pe amenyenye sia akpakaji neleo ao le megbe na yelo alo na gbo mai le o megbe la mayo ele bana o enyi o o nyono gbogbo a o jina no vogbo lambe ao nyono akpagbo to me gbolo na gbede o gasia ga ao o nyanyam le jiolo nyam nyano la nyamalo nyaya abji nyam le yalo nyonu akpa gbogbo to ne me gbolo nyonu akpa gbogbo to anyam gbolo nyonu pata bo nyonu akpa gbogbo to aw ko na nkona vole be jima wa gbolo na ne me be awla de manya be mele gbolo be ne mele gbolo be nya mele jidzimu ware de manya be mele gbolo be mele jidzima mele jidzime ga ke mele wae menyo o nabe o nanye o nanye o nyela loto esia maule jicho miabo na majesi mobile no la matimiu ela abe mau nya blonade na mi le roba to pa gbale me aleke o wa khadama de ne o medwe o maunya bloisia roba to pa gbale ta ewo Chopui viene so peculiato Roma topa balata wo pepe viene ko viato merlement punya le Yesu Kristo Nazareth pen comme azo
aleke wayo amesiji ome hose o lamaha ke aleke waho amesi untinya omesi kpo olaji asimaha ke aleke wasenya ne nyanyua gbefan de ladeke mele wosi o maha ke aleke wade gbefan ne omedowo da hafi o maha nyeloloto amen aleke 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 wakafumao aleke wayo amarebenko azon aleke wayo amesiji omehose ola omaha ke aleke waho amesi untinya omesi kpo olaji asimaha ke aleke wasenya ne nyanyue befa de la deke mele osi o maha wakafumao miele semnyue aleke aleke ke aleke ke aleke wayo amare penkosi ke jome hosi o maha azon aleke wayo amesiji ome hose o rama ke aleke wa ho amesi onsinya ome sikpo ola ji asimaha ke aleke wa senya ne nyanyua gbefande ke mele osi o maha ke aleke wa de gbefan ne ome dowode da hafi o maha ne ma gbereka mawo agbona obena ke aleke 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 wati woyo amade penko aloye mau penko aleke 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 amade penko sidi ome hosi o maha afina ho amade disela olasi wa foncho amianti ya nyatepe unye hafi na ho amadedisia alo na ho amadedisia ele na ogba me wa foruntu amianti na o ele na be wa foruntu amianti na hafi na wo mo polo no ele no be na nya mo polo no gba asihoho ikele mo polo no nti na nya asihoho si agba aleke wa ho se ni omo fon na oto amianti o maha ahose omati hose la yameko wa ho amadedise omati ho mo mobolo ndise la yameo mele tefeo awo mobolo la yame elesi bebe na gu oyi yokata na gu oyi yokata balo la bena mau ya bena hose la chua nya seseme nya sese chua mau fu nyame hiame amare ba na gbon nya de na wa dodo na gbo bena wa funami wa degbe fanami hafi mi ati wa hwese wa kafuma o le mi bena mi nya asihoho sikire mau folo no nti ma blono me bena mau belo no elle mo vuvu goka mainele yema we ati wa zan adaji leo agbe fue no wula na de joma fama mo polo no ha leo agbe menyesia anadaji anadalaba ne kupo na de joma fama o ha mo polo no na wo o mabolo na we o anasuame enya ola sio enya gbola sio nume dada la sio anazuame mo bolo no hale wa gbemensia ele mrebala ne kula na de chuma fome mo ha wene mabolo no le wa gbemenina na toja tepena mo amwazo amwako amwagbo nya amono ko vraiment ya le dibe na tonya teve
na funu fu kudu ko yin janyanti no lu fu kudu ko yin tia o janyanti na te pentila o le bleu abele ke ma di to gbo ne o ha ma fu no le wa gbe menisia eye ma yo be awesia eye miawe o le mi miawe miabe doda si onye eye miabe no anya agbe mafo ego kamenele miakpo bena Matthieu pas gbaleta adre Matthieu pas gbaleta adre pour que vous le que manya mesia mesike gbolanve Yesu la de dipo fiado peme o manya mesia me o Matthieu pas gbaleta adre pour que vous le que mais la mau punya le Yesu que sona ta pen comme manya amesi kele gbona apoto ade jifo fiado fela me o negbe amesi le fofonye si le jefo la fo lolono wom la queen amegede la blonam le kikema jibena apoto alo menye wo nkoji mi gblonya de anye le ode eyi o nkoji mienya bobovo o de godogo le ode eyi o nkoji mi wo nsendo gede o le ode ekema nyeha mawu mena o bena nyemenya mi o mi no majama chola o metera jo le bonyo apete susu le blomena manye amesia mesike le blomena apeto aide jepo fiado pela be o ke bon amesike le fufula pelo no wamko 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 negbe amesike le fufonye la fololo no wom fufonye sike le jefo la fololo no wom amesia ko wati won de jepo fialo pelame esia gomenyi bina amesia de kako sia as do buburo nye zilanti etonye maunti amesia ko si vo mawo si do atomawo amema koe atiwa de nye fiaro fulame jifo bubu ndidi le gokame vovo na ma le gokame turudu le gokame turudu bubu akoka ma vovo akoka ma vovo plikpa bubu de dimanche plikpa todo plikpa abala que soja o blomena todo donc na nyabiase ele na be na we gban dola do to na wo de jigban neni to o ni e o blomena de tu wi la wi gban hafine nyane la suna bio na va bio alléluia kafuma alléluia ba esia manuela Matthieu aide dipo fiaropemo nanye nami benami atene dipo fiaropela me o nesia mele me o mele boblobena maule miasi mele mauvom gake maule boblobena mega wesia o ene elo maula ele na obena na de bubu eti na wo enti ne ewu go ha edola we ala bena chatia melasio maunya nya bolobona mega kasinya ame siaminamti o mega kasinya ame siaminamti o mega wo gbede o mega kasinya ame siaminamti eye mega wo vonya ame siaminamti o ne kasinti ye ne kasinye amesiaminanti la kwa ne kasinye amesiaminanti ne kasichi e turudu wonye
et miravon ma omi aworidi abi aleke ma ogbo pepepepe la bena egbedasi onye tso ma ogbo elon melon ele novo na we pepepe abi aleke ma onya blone chatia onye me gaka sinye amesiaminantio atuka siti lemon bubu du fa oh nyanyama la nyasia oh amesia oh mocho ma ogbo amene bule fie mocho ma ogbo ma omo yo vo ne echo ma ogbo enelesi agbolo na kena nyama ne kasi ma oh nyame ho si ajisu e kasi enti o matiu adrovono yao mau pa me seminao ao matiu ne we kli da ide joma vome balo ela bana esede de woni eye wo le no bana na debubu nti na wo pepepepepe na voma wo na wo eji pepepepe esenye mau folo no me kakasi nye amesiaminantio baleke salmo à la fois de kato branami à la fois de ka problèvo ato problèvo eye mingi mega wo vonyen nye nyabrela o mega kasi nye ame tatiantio mega wo vone ke nye amesamina o wakafuma o mega kasi nye amesamina o eye mega wo vone ke nye nyabrela o amen la tuelu alors ma tuel ene wole ene mi la pupu wini la pupu wini ne mena ameadeke te ode anyi o mena ameadeke te ode anyi o eye o hetona fiao leota amen Roma topa baleta wini Roma topa baleta wini pupu ene merle mau punya le Yesu Kristo naza topen kome ola amekanenye be ne droit vonu amebubu fue dollar yimto fue afuito ole chitrena alo oje anyina gake ano chitre elabena mau ateu ale de chitre amen Alléluia. Gake ano chitre elabena mau ateu ale de chitre amen mekaine nyo bena na trovonu amebubu fue dollar mekaine nye na bufon yo na trovonu mekaine nyo ne ejani ziadi nse le esi bena wa fon de chitre nonoto ma wa pere mi anti bela gbemagbe mi ma ga gbolobe o le o come me wo siale le o come me wo siale eye wa gbolobe na nyame jesio nyame nyawo o gbemagbe me wo sia eye wa gbolobe na nyame jesio o nyame nyawo o mi jo dale bonye mi amesio le nouveau de wola nouveau onye o wa make me chobu bunana na mawo wa mesike mi vona na mawo amesike me do atoma ofegbe o amesike me do atoma ofegbe mo pa me chachao mi afa me yayira o mi apa me chachao o agbe la fokume o agbe le afoku gare me ya te pe matoro onye eye gbemagbela amaleke matiu ato hajina o mau agbolona mi mena o makable mi o mena mi mosi audito bena mi asile mau pe jikunu abi aleke Yohanes gbolena mi on lo vil noto mau na pere mi anti bena mi anya no sikenye mau fololo no ela bena mau fololo no la made pa gbema o ma jesio menye o
o matinye go ha o ne mo me de fie o matinye o ne mo me de fie o matinye o matinye o le nyagbele ota le fie ota le maupa mauta maua sogbe bi atrome ela titro ya kata nuka ogblon Salmo tabine mau majira be wazi amoreto o ne mau be yemejira wa ke ele no be na do to na wore di mau be yemelo na no sia o mau be yemelo na o mau afo efu afiao de eba mesebe na uta mau ati awogo ha migaka sinye amesamina o eye miga wovoane kenye nyaglodi la o no bielo no tao mau fo nyaonye egagble le dodo eta ni blatova attends elle est bonne elle a bien amené s'il fait assis tout là elle fait assis tout agbe me pour amener amené si que vous voyez tout là et vous voyez fait le vent celui qui ne fait pas ma volonté amené si que me voyez le long là pêche contre moi ou nous venons signer hiakata mau mi bena miawo ye folo no nye soja o nye ejoklola o mau wo be na wo epolo no eti pola gapola no sita mau wo do enyi bena na wo epolo no o le da bena la bioma o bena o lo le nya gbeme nyi nuka enyi o lo le nya agbeme o nuka enyi lo no bena magaba jagode o baleke o gblo be ke amesio danfula o wonu vevi orukui amesio kata le fumla kulom ole ele kulom le vowo amesio le afum kata le fumla o kulom ole o mo polo no woni gake o ya le fule mo polo no ele kulom le kulom menye anti la fe ekupu nya gbolomo ubre wa po na ku wa ka do adaka me wadi ao eku gbogbo mato oluvo aide choma vome aide totro me mavo vome awu oluvo atro oluvo gbalo amesike ke amesio danfula o wonu ve fi urukui amesio melo amo amegero egbea o le gbogbo vena yo apostolo gake ma ma jesi nko sia o le wanti o gbere ma ma jesi nko sia le wanti o ma o ma jesi bena na de le wanti o no be apostolo o gake abe be fan de la o ma o ma jesi o ma o ma jesi o gbede be o nenye be fan de la alo apostolo alo na de na alo nyagbolo la ma o ma jesi o nyagbolo de nyagbolo la ji de fiata o de katete me va me choma ogbo de katete me yi na de ma ogbo amesi o kata o lo le kulom eye eku kukuto ikele wa petaji prophète allo be fan de allo nyagbolo la dia ya nyagbolo sia na amola kuwa akpona amovare bo problème o bodam nuna bena de enyele kukugia ne ma dra nyeme gbedoma dare hafi aku amova hononya chugbo bena wakpo nuna yo be yo ja kulu alo ya na gbe
ne wa jachara do da de hafia ko amonto blone bana o mi jijibina mi atuko ko ato na o kuku ale tajina mo o kuku yalo bobna me yakulu alo me yana gbe pesia gbe ale ga ho le nya tepe la mau me jesio mau me nya o mau me jesio mau me nya o ok amesi que le fumla le kudim le kulom ole le longtemps la majesi ma fo le no le o agbeme wala de da tin awo enti do na winwa majesi mo menyamo ale ko na tin adu ade afeo majesi e mo ale ko na tin ade afeo majesi mo ne le bula mo bana ye nyamo elle vont au louvant elle coulom on to udi mene nye kote be mo majesi yo mo nya yo enye nwe e ma bula nye mo mi mi mo nye susu mi mi susu nani maule nye mo mi mi mo nye tami susu mi ato mi ato ha mi nye tonyo abe aleke jefu kokobu la nye babola nani ma hai nye tami susu pe nye mo koko le mi be tami susu boy ane jagore maula ele kulom nele miame ukata danfula o wono vefi odokui amesi ukata le formula kulom ole de onto ne wolova mabolo no ha onye le wa gbeme nyisia owolovo etro olovo besia gbene le olovo wum ne le olovo trom nyelo no to zinene ne tro olovo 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 e ne tro olovo zinene ne tro olovo zinene ne tro olovo zinene ne tro olovo nyelo no to zinene e ne tro olovo ne tro olovo esi anye mobolo no le wa gbeme esi anye mobolo no le wa gbeme ele abe ale ko dio ne la nyoko ne la nyukpo abe ale ko dio le copie ademe et le copie siame na si le copie siame na de sur le copie na jevi na ku le copie siame ele abe audio et le tenon poku nyala la to nuka dimaule chomiabo nuka dimaule bena wona yo nuka dimaule chogbonyo nuka dimaule chomiabo maule dizibe mi avon maule dizibe mi adibubu enti maule dizibe na mi abu mi avon abale ko ogule le ponyame egbulo be Jérémie je ne viens pas boire et t'attends pour lève en vie. Mais le mot pour y aller, est-ce que vous avez le peuple commun? Et au même blonde, vous pouvez dire, mais bien, minami avons eu ou amia mao amesia, c'est nachi jana nami o ple kedechi de oladi o. Et amesi ou on
nunei fe kwasida ojina mi pepepe miape vodadawo gble nu siame eye miafe nu vɔ̃woe te nu nyuie mi elabena ame vɔ̃ɖiwo le nye dukɔ la dome wode xa ɖi eye woɖo dɔgɔe abe xevi tsɔtsrɔ̃wo ene wotre mɔxe ɖe amegbetɔwo. Amen. Mawu le didim mía dometɔ ɖe sia ɖe míavɔ̃e. Mawu di le didim be mavɔ̃e. Mawu le didim be wò hã nàvɔ̃e. Ele didim be nàvɔ̃e. Ele didim be mavɔ̃e. Ati gblɔ be yemevɔ̃na na Mawu o. Meka Mawu o. N'ale dzomavɔ me esia meka Mawu o. Mawu le gblɔ be ɖe mi mevɔ̃am oa. Mawu enu vɔvɔ wònye. Ɖe mi mele vɔ̃m oa. Ɖe mi mele vɔvɔm le nye ŋkume oa. Ɖe mi mele vɔ̃m oa. Eye ɖe mi mele ƒuƒum nyanyanyanya le nye ŋkume oa. Nyabiose wònye. Mawu le didim be ne ame sia ame le mía dome na ʋuʋu navɔ̃ le eƒe ŋkume miawɔ eƒe lɔlɔ̃nu nu si ke wòle dzidzim tso mía gbɔ. Eye Mawu ŋuti wò ya nele ƒuƒu takpakpakpa alea. Mawu ko vɔ̃ lelea. Mawu ko le totom ne avɔ̃e nenea. Lɔlɔ̃tɔ. Mawu nekpe ɖe míati míawɔ eƒe lɔlɔ̃nu. Mawu le lɔlɔ̃ manɔmewo la. Ame aɖeke le anyigba sia dzi. Ati ŋu agblɔ mawunya, aɖe gbefa, ati wɔ nukunu geɖewo, ati wɔ nu na wo, ati kpe ɖe tsyɔ̃eviwo kple ahosiwo ŋuti. O ati nu si Mawu lɔ̃na. Gake Mawu be lɔlɔ̃nu manɔmewoa, Mawu medze si o. Nye lɔlɔ̃tɔwo nye biase nye sia bena ɖe. O Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Ɖe nele Mawu ƒe lɔlɔ̃nuwo me. Ne dza do gbe ɖa Mawu ƒe lɔlɔ̃nu wònye. Yeaɖo yi nàyɔ Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ vɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu mele me o. Yeaɖo yi wòle. Ati wɔ nukunuwo le eƒe ŋkɔ me. Vɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu mele me o. Mawu ya mele me kpakpli o. Vɔ amewo akafu o. Gake Mawu ya mele me o. Esia ɖi vɔvɔ. Le gbe dom ɖa. Le eme ke le gbe dom ɖa la. Mawu le gbɔgblɔ bena yema yi le gbe dom ɖa menye be lɔlɔ̃nu wònye o. Eme ke le nukunu wɔma. Mawu le gbɔgblɔ bena eme ke le gbe dom ɖa le nukunu wɔma menye be lɔlɔ̃nu wònye o. Eme ke le nunana wɔm, eye amewo le kafu ele nanu. Mawu le gbɔgblɔ bena menye be lɔlɔ̃nu wònye o. Eme ke me wòaɖe le kpekpem ɖe tsyɔ̃evi kpakple ahosiwo ŋutia, Mawu le gbɔgblɔ be nu si wɔm le menye be lɔlɔ̃nu wònye o. Aleke gɔ hã míawɔ. Aleke gɔ míawɔ. Aleke míate woawɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Mawu be menye ƒe lɔlɔ̃nu wònye o. Menye nye lɔlɔ̃nu wònye o. Mawu be menye ƒe lɔlɔ̃nu wònye o. Nye lɔlɔ̃tɔwo, aleke míate ŋu anye be míakpɔ Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ. Et c'est tellement long David Péco. Amewo be esia miedo gbe ɖa le miewɔ nu sia le Mawu gblɔ be nyemedze si mi o. Mawu ƒe nya to ɖe míado gbe ɖa madzudzɔ.
Mobolonu. Elle est double, Majo. Mobolonu, Manomea, Balogne. Ya. Samuel Pabele, Bantota, Blaton. Tu peux bailler et nier, mais le mot poignard, les Jésus Christ, on a zéro top en commun. Amen. Wakafumao. Et c'est mon boulot. Et c'est un mot, on a fait David Beko, et au problème David ni, Amen. Le Pidgino. Maulon a fait David Pena. Bon, Maulon David. Et tout bébé, on tout kako, au pour là. Ne peut bêcher pas, ne aide, il faut entrer là, et on a mis Akpeo, Abichel. Ne aide, il faut entrer là. Ame l'offre est en kuna, le adama pour le camion. Mais quoi? 1100. 1100. Akpedeka, kuna, la adama pour le camion. David Ation, Akarodi, Elijah, Eya Una, Wakata, Shamai. Ake Oji Avifafa, Amo Biji, Meyo, Iwafukpe, David. Ake Ekoma Oko Efe Akpohono. Et comment on peut nous si annonce que David wana est bien mort pour le nom. Nous si annonce que David donna est bien mort pour le nom. Un plombé de matériel.